Adran y Mêl erbyn hyn ac yng Nghymru'r Gwenynwr a'r gweithurwr Mêl, Enillwyr Jenkins o Bryn Aman. Eich Mêl chi... Glan Aman. O, Glan Aman ac e Bryn Aman, mae gwahaniaeth, ond Bryn Mair ydych Mêl chi. Bryn Mair yw'r Mêl, ie. A mae wedi bod yn flwyddyn dda. Odi, a ferchog i gweud y gwirth. Mae'r gwenyn wedi bod yn gweithio'n, wel, gythrylig o galed mis dy ddoed fatha. A fwy o Mêl gyda ni'n ni gweld yr iod i gweud y gwir. A Mêl o Safon hefyd. A'r tywydd braf yma sy'n gyfrifol am hynny? Ie, fi'n credu, ie. Tywydd glib ar dechrau'r flwyddyn, mae hwnna'n dda i'r blodau, a wedyn ni tywydd twym nes ymlaen i tynnu'r pwyll a'r nectar lan i'r blodau. Wel, mae yna wledd o fel yn does o'n cwmpas ni fan hyn, a da chi wedi cystadlu mewn sawl dosbarth yn y sioe eleni, ond cyn i ni gyrraedd y Mêl draw ar y wal gefna, da chi wedi dod... Canwyllau, dim ond trydydd mae canwyllau blwyddyn hyn. Dim bach yn siomedig. Ydych chi? Ond... Beth ydy'r grefft o greu'r canwyllau? Wel, wedi cael ei castio mewn molds yr ein, so mae chi'n siŵr bod dim baw yna fe, a wedys i bod y bach o faw yr ein, so o'n lot o fe, achos bod y tywydd mor dwym ar y dysil, ond i ffili clynhau'r canwyllau'n iawn. A mae chi'n siŵr bod dim bubbles yn mynd mewn i fe amser chi'n castio fe. I'n siŵr bod y gwer yn lan a bod e'n llosgi'n dda hefyd. Os nag ych chi'n cael y pabor yn iawn, fe losgi fy gynnwll ddim yn iawn, achos mae cwyr gwenyn yn wahanol i paraffin wax. Mae paraffin wax yn toddi, ond mae cwyr gwenyn yn llosgi i gyd. Os ydych chi'n cael y pabor yr maint iawn, mae'r cwyr yn redeg lawr ochr y gannwyll wedyn ni a trochi ar y llawr a'r fod o gwmpas y cannwyll. Mae'n i adael y cwyr ta, a throi at y Mêl, a mae yna sawl cardyn a chenw chi arnyn nhw yn fan hyn yn does? Do, geswn ni ail am y Mêl Dîl fan'na. O fan hyn? Ie. Felly, be mae beiriad yn chwilio amdano fo o ran y Mêl Dîl, y cwm Dîl? Y cwm hynny, wel, i ddechrau y presentation bod e'n lan, a bod dim mêl yn redeg allan o'r dîl, so mae'n chi'n siŵr bod y mêl i gyd sy'n yn rydd o amgylch y dîl, i fod e'n redeg bant cyn dod i fe yn y bocs. A wedyn ni weld blas, a bod e ddim wedi crystalleiddio yn y clas hyn dy beth ni, bod rhaid y fel i fod yn redeg. Mae yna sawl dosbarth yma. Dosbarthiadau gwlyb, ie? Mêl glib ydyn ni, ie. Y mêl golau lan fyna. Cynta? Cynta am hwnna, a mae mêl golau yw'r un caletach i ennill, achos bod fwy o bobl yn cael mêl golau, so mae fwy o competition gyda chi yn y ran un o... Mae yna drydydd wobr i chi fan hyn. Trydydd yna, Mêl Dîl, y chunk hynny mae'n galw hwnna, y dîl yn y mêl. Tro gynta fi drial hwnna. Ie, so... Ti'n falch iawn hwnna. Faint o gychod gwenyn sy'n gennych chi, te? Lot. Dros 20 ar y foment. Oes, a dwi'n cael holi lle ma nhw? Mae rai yn lan yman, mae rai gyda fi yn Castell Caracennen, mae rai yn trap dy fi a... Castell Caracennen, achos da chi'n ddisgynydd o'r Arglwydd Rhys? Chi'n cofio hwnna, ydych chi ydw. Mae'r Arglwydd Rhys yn un o'n heiddio ni ydw. Ie. Mae'n siŵr bod gyda fo wenyn yna hefyd, ydych chi'n meddwl? Wel, dwi'n siŵr o fod, achos mae'r Arglwydd Rhys wedi dysgu o Hywel Dda, creuodd y deddfe gynta i edrych ar ôl gwenyn yng Nghymru. Ydych chi'n parhau'r traddodiad teuluol felly? A geson ni un am y Mêl Grig. Lle dyn ni fan hyn? O, do ail? Hwna'n dod o dan Pentarcan ar y mynydd di. Mae hwnna'n edrych yn fwy cymylog rwysyd, yn dydi? Wel, beth yw, mae Mêl Grig yn cael mewn thixotropic. Mae'r mêl yn troi mewn i jelly. So mae'r bubbles wedyn ni ffili ddod allan o fe. So mae'n edrych yn gymylog, achos na gyd yw hwnna yw'r bubbles bach o air sydd yn y mêl trwy'r amser. Achos mae'n caledu mewn i jelly mor gynted chi roi llonydd o fe. Os chi'n siglo fe, mae'n dod môl mwy liquid. Mae'n rhedeg yn fwy. Mae'n rhedeg fwy wedyn. Ond, yn ymarferol, mae'n haws i roi ar eich tost ar y bora na'r un rhedeg gog. Odi, achos y chi'n cael gyda hwnna, mêl rhedegol, yw'n mynd lawr eich braich chi yma fwy ar amser. Ydy, gael y bob bora. Reit ta, lle da ni fan hyn? Os Enillwyr Jenkins yn ymwneud? Mae'n arall yn ei fel yna, mêl clir eto yw hwnna. So wnaethon ni'n dda gyda'r mêl clir flwyddyn hyn, a mêl blwyddyn hyn yw hwnna, geswn ni mêl o'r ddechrau'r haf, oedd e'n astounding. Ie, felly faint o fel ydych chi wedi gael enni ta, a chymharu hynny efo blynyddoedd? Wel, doedd ddim wedi tynnu fe gyd eto, ond ni wedi cael hanner tunnell mor bellad, a fi'n credu bod fwy'n yna ar ôl dyn ni, a mwna cheb os deiff y grig mewn, os deiff... Mae hael yn iawn i'r grig, ond mae eisiau dŵr hefyd. Ond mae un peth ar godre'r mynydd fi, mae digon glib fyna yn y mawn. So os gewn ni, mae'n wedi bod tunnell arall i ddod bant i gyd, a wedyn ni hwnna heb y mêl grig. Ond i gloi Emyr, da chi wedi ennill y categori yma, sef mêl glib mewn pot di. A dwi'n gwybod bod hwn yn destun balchder mawr.
Wel, odi fe, achos beth yw e, dyw'r berniad ddim i fod i berniadu ar beth mae'r mêl yn edrych fel, dim ond ar y blas a'r arogl y mêl. Os yna blind tasting, so mae rhaid chi cuddio'r mêl wrth y berniad mwyn y lai. A fi'n credu bod hwnna, fi osod wedi moyn ennill hwn, achos na gyd yw e yw'r blas, a na gyd sy'n bwysig am y mêl yw, dim ond bod dim pieces o faw yno fe, bod y blas mwy pwysig na beth mae'r mêl yn edrych fe. Wrth gwrs. A ni di ennill o'r diwedd. O'r diwedd, ardderchog. Wel, sio i chofio felly chi yn 2018. Diolch yn fawr. A blwyddyn dda hefyd. Diolch i chi, Emyr, da iawn.